Azul, ass-agi n wass n larebɛa ɣef 5 d uzgen deg unnar umenzu n Nuvember n Tizi Uzzu, ya la JSK ad terbeḥ Lwidad n Tlemsan u ad ternu ɣer Magra akken ad turar la finale la Coupe la Ligue, ya ad texṣer ad terbeḥ Tlemsan. D acu kan, la JSK d nettat yesɛan igmuḍen lɛali, u diɣenni ad turar deg unnar-is, u d nettat imahat ara iɛeddin, ncallah, ɣer la finale. Ad d-nesmekti kan belli terbeḥ timliliyin iɛeddan, texdem les matchs nuls, d ayen i tessaweḍ tejmeɛ-d xemsa tnuqqiḍin di rebɛa les matchs, d ayen ara s-ifken un avantage imi ara nxeẓer les résultats. Di tama-s n Tlemsan texdem match nul di temliliyin i iɛeddan, nettat akked Constantine, meɛna deg yimir ḥaca lexsara, texṣer contre l'USMA, texṣer contre Chlef, texṣer contre Lmuludya Wehran, texṣer contre l'US Biskra. Di xemsa les matchs tewwi-d ḥaca yiwet n tneqqiḍt. La JSK di tama-s terbeḥ Nnehd di huitième de finale, umbeɛd terbeḥ Biskra deg wannar-is, sin yiswiyen ɣer ulac di les quarts de finale. Lwidad n Tlemsan tilimini Sṭif, les huitièmes de finale, umbeɛd tilimini Lmuludya Wehran di les quarts de finale, d ayen i tt-yessiwḍen ɣer les demi-finales grâce au tir au but. Lwidad n Tlemsan terza-d ar Tizi Uzzu, cufen-as-id aqendur-is, les promesses, les primes, u diɣenni s l'historique, temliliyin i texdem d la JSK, terbeḥ-itent, terbeḥ lketṛa deg-sent, d ayen i tt-yeǧǧan teḍmeɛ ad tuɣal s la qualification. D acu kan, tikkelt-akini, la JSK tesɛa yiwen usleɣmay lɛali, Mass Denis Lavane, i s-d-yennan belli nekkni ad nurar anda bɣan ad aɣ-id-inin ad nurar, imi steqsan ma d acu i s-ilaqen i la JSK, ma d 1er novembre neɣ d 5 juillet, yenna-yas ad nurar anda ilaq ad nurar. U diɣenni yewɛed belli deg ad d-kecmen ɣer wennar, la JSK ad timposi le style-ines, les qualités-ines, bac ad tawi, bac ad tɛeddi ɣer la finale. Akka tettwalim d ismawen n wid i d-ixeyyer bac ad d-ikkin di temlilit akkenni, convoqué-ten-id. Ad inin kan timlilit ad tt-isselḥu Mass Ibrir, d l'arbitre principal, ad t-iɛiwen Kecida akked Cellali, u diɣenni le quatrième arbitre qqaren-as Mass Bouchaker. Neḍmeɛ la JSK ad tɛeddi ɣer la finale u ad tawi taqbuct aseggas akkenni, u neḍmeɛ diɣenni timlilit ad tɛeddi dans de bonnes conditions, akken qqaren que le meilleur gagne, win ifazen d netta ara irebḥen, l'essentiel, voilà, d ayen nettmenni. Tanemmirt-nwen.